Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Fozol Kobir Jari jilda man jilde dikkán bái ókkol, Abu Ammar sábe engiri engiri jilda man jilde, betor bari man jilde, dur hama jilde di. Itare dur hama ra foribo. Age foila cúrur mazé no bisinda dur hama ra foribo. Tor ARA yó bad de ne, tor hátiyar guruf ó bad de ne, en hoiyóre tui bekkín bad di age ekká aiyé. Islamoré manos né? Zodi Islamoré manos en hoóde óile age ekká aiyé, tui age dur há, há gai. Tui Kuran dóijjos de, Kuran dóri aré ARSAr mata háte ham goríbi hoiyós de. Abu Ammaror icára ma ham goríbi, ham goríbi mon hoiyós de no né tui? Ó. Ene tui goijjós de. Te tui kessú yaba tablet meblet bisi kini aré baade ARSAr maramari mazé military mok ikká dikká tos nos ói giyói de héçe, sur guri guri zaiyóre kessú hátiyar matiyar loiyós, ene yá baade tui uggúa party banaiyóre duniyaré dahór. Héçe buçur guri inicca suraiye ki gorí félaiye, toré dóri félaiye. Toré dóriyaré nam di félaiye, ARA buli hoi nam diyé de hone iniccaye. ARSA leader iniccaye diyé de nam yián. Te tui híyan loi ar ham goró. Ki ham goró de tui? Aijja 8 9 bosór foijjonto yaba tablet loi ar mori zor goi. Hín loi mori zor goi tui. Tor fuain de foijjonto dahór. Folanare dóri anile edún, mari anile, murda anile edún, zinda anile edún, mari dóri ani faille edún, ek gúca maille edún, dui gúca maille edún, guli maille edún, bañdí anile edún, suk bañdí anile edún. Ein guri guri kembor mazé 8 9 bosór foijjonto ham guri guri aré duniyaré dahó dukká dile ekko zalem tui. Aijja tottú hone zaba hondilla Rohingya koumor dorot óiye de ebbe. Age dur há há, age jilda há foribo, tui bet há foribo. Óre Arkanor zominor mazé goli Sheikh Burhanor torfe zaiyóre, Sheikh Burhanor eçe zaiyóre selendar ówa foribo, baade toré Sheikh Burhane age toré jilda maribo, dur há maribo toré. Tui Islam loire mukhalef goijjós de tolla. Baade tui ham goribi hoódde hín, fisé hín, hín hon no, tui ki goródde eçe golibar no sai. Sai golo sai Arkanor zominor mazé tui. Eddur morot foile, morot foile, bahadur morot foile de óile tui. Gal ekka de asé, fek, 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 fek goródde bana de galu. Añárar hodún bái inde social media mazé, giya, zare deké tare moloir dór lage, zare deké tare mastoror dór lage, zattar hotá fúni de asé. Ói fan lage. Héndilla hodún bái ókkol social media mazé dahá zar. Tuáñra age itihas ókkol soó na. Nobi Sinnar itihas báfo, Nobi Sinna ki goijjé de, Nobi Sinnar fuainde ki goijjé de, Nobi Sinna tará ki party, ibá ki mujahid party naki sontaras party? Yián age soó na, itará etodin foijjonto ki sontaras goijjé de? Naki maa boinore zulum zana goijjé de? Naki loliyaré, tuáñrar maa boin ókkol loliyaré but bori bori óre Thailandot de Malaysia ma diyé de, hín goijjé né? Soó na age. Age hín soó na. Dhahañt honnúa, zalem honnúa, no hattú asé de, no hone loi fare de, but hone keriya gorí fare de. Hé? Ín báfo na age. Te zibá ende ki gorí norom gorí, cúndor gorí hotá hotá hoibo, íba moloi sáb, íba mujahidor lidar, hénga buzor. Somaj, somaj kamel bekkún uggúa ówa foribó. Arkanor zominor mazé cóor howan asé, ekkán ekkán cóor ma fara howan asé, ekkán ekkán namor mazé Godusara, Nakondiya, mane héndilla héndilla masalan, Foira Bazar, Cáh Bazar, baade héndilla héndilla nam ókkol fara ókkol naniya. Almuhim ekkán farar mazé somaj howa asé. Ó bodda ókkol, ó Rohingya baf báiyain ókkol, maa bóinain ókkol, hotá hoiddé ín age mek goró, hotá ín age note goró, hotá hoiddé ín. Udong, Hoñjabil, Gorahali, Junghaça Basara, Merulla, Citorikka, Andang, Kullung, Bassara, héndilla héndilla fara ókkol nai? Asé né? Ekkán ekkán farar mazé somaj howa asé. Héndilla Arkanor zominor mazé zedukkún somaj asé, somaj ín bekkún uggúa ówa foribó. Accá, somajor manúic ín ehón Arkanor zominor mazé nai diri, dec bidece óiye diri, tó social media duara bekkún uggúa ói fare de no né? Náki no fare? E héndilla fottí elakar manúic, fottí somajor manúic uggúa ówa foribó. Uggúa ói ARSAr matahát ówa foribó. Toi añára zoldittú zoldi ki faiyum de? Arkanor zomin azad faiyum de. Noóile Arkanor zominor hók fati lamba thaim asé aró. Ar Allattú duibar monce óiye, koumi báiye somaj no sine, koumi báiye Allar hókum nobir torika no sine, koumi báiye wajahidu fi sabilillah no sine, koumi báiye kamiror matahát ham gore de hín no sine, koumi báir bútore lagalagi, koumi báir bútore maramari, koumi báir bútore eccót dil, ín bekkún Allaye ki goríbo? Basi felaibó. Allaye basi felaibó, gom gomor thalot loi zaibógoi, hóraf hóraf thal diyaibó. Hóraf ziín asé, mara, fiça, dóra, haça, zena gora, kidnap gora, házir no óile laçi cuça 20, 30 zon, 40 zon, 50 zon, dur, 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 kembor mazé duñra. Ene, hín Allaye bekkún basi felaibó. Mara fiça, duf duf gora, laçi cuça loi mara dóra gora, ARSAre bad dibi né, ARSAre net dibi né, en goribi né, on goribi né buli hoi, ARSA kiya goijjós buli hoi, maron, haçon, fiçon. Ín bekkún ki hobar na? Ín bekkún sontras gani Rohingya no. Allaye hín age alok gorí felaibó. E alok gottí gottí ho mac lage, ho bosór lage, Allah bade kiyé no zane. Ere gom gin ó duf faibo, hóraf gin ó duf faibo, kempor mazé. Buijjó né hotá? Agettú basá ówa foribó, ducmon sina foribó age, tuáñr ducmon honnúa? Ó Rohingya, tor ducmon honnúa? Ó Rohingya, ó Rohingya, tor ducmon honnúa? E ducmonor bútore Mog bagi asé, military bagi asé, koumor bútore asé ducmon. E zendilla Rezaiya, Thanki, Thunki, Mastor Anuwar, Woi Woi Nu, Cuaimong, ene Nusalimma Sura, Inisha Sura, Nobi Sinna, Munnaiya, Aippa, Kukilingga, héndilla héndilla nam naiya. E héndilla héndilla, mottú de edún monot asé de, aró oinno oinno bái, endilla hazaró monot nai né. E híine Rohingyar ham no gorér. Híine Allar hókum nobir torika ham no gorér. Ítara elaka banaibálla kucíc no gorér. Ítara maa boinendóre nirafotot rakíballa, hefzo amanor mazé rakíballa, Islamor sáte rakíballa kucíc no gorér. Ítara Rohingya no. Hín bekkún basá ówa foribó. Hín basá ói baade, Rohingya asóli nosóli Rohingya ziín asé, hín ARSA loi uggúa zaibógoi. Zendilla Musa alaihissalam loiyóre imandar ókkol, mumin ókkol Musa alaihissalam loi uggúa giyégoi. Mane, toi e jamaat íbaré loiyóre ki gorí faijjé de, Musa alaihissalame kamiyabir rasta hásil gorí faijjé de. Toi yá yó Rohingya koumor bútore Rohingya zibá asé, hakiki Rohingya híbaye honó zagar mazé zaiyóre honó maa boinendóre dóra no goré, honó maa boinendóre zulum no goré, honó ekkán decór mazé zaiyóre hétara hórafi ham no goré. Gorédde íba honnúa, nam diyé de Rohingya, gorédde íba honnúa, íba Bangali, íba Boma Muslim, íba Rohingya no. Yián báfo na bái, enekká lage. Ze honó ekkán zagat, Indiyat, Pakistanot, Bangladecot, Malaysiat, endilla endilla bibinno zaga ókkolor mazé zaiyóre hotodilla hórafi ham ókkol no gorér né. Gorédde híba ki Rohingya, asóli nosóli Rohingya? Náki zerbadi? Iín age note goró na. Iín Allaye note goríyore ainte ainte thaim lagibó de etodin, íba etodin foijjonto e kempor mazé, IDP-r kempor mazé, Bangladecor muhajir kempor mazé fiçot sam zaibógoi. Iín zodi danicwar manúic ókkol, hókkani robbani manúic ókkol zodi híinolla ham goródde óite gile, añára zoldittú zoldi ki ói zaiyum bái? Añára alok ói zaiyum bái. Zendilla Mistor Sijauddine Saudi Arobor mazé aiyóre Rohingya hoóde híba ki koum? Rohingya hoóde híba hondilla de ador muhábbot Rohingyar adot. En hoddin no fúnor? E Rohingya itihas ókkol dahái dedde no dehór? E Rohingya ókkole ar zonore zulum no gore, Rohingya ókkole ar zonore ki no gore, hóti no gore, Rohingya ókkole mili zuli táiballa kucíc gore, Islami torika mozin táiballa kucíc goredde. Héçe añáráre Moge adde militariye añáráre is dórmore forok gorí ar añára musolman de tolla, añára Rohingya de tolla, añáráre genocide goijjé de. Tóile e genocide ibátti neeliyaré, e marhala ibáttu neeli, Arkanor zobinor mazé añára zaibálla saádde óile, e Mog bagir dalal de military dalal ziín manúic ókkol asé, iínoré niyalaibálla kucíc goró báiyain ókkol, niyala foribó, zetodin tuáñra niyalai, añára niyalai no fari, etodin kempor mazé de, IDP-r kempor mazé de manúic dukkót tákibo. Nobí Sonakku aró 90 bosór zodi engori engori táke, honó kamiyabi rasta mazé zai no faribó. Foóila cúrur mazé Nobí Sonottu Kuran dóijjil de, Malaysiattú zaiyaré, kempor mazé zaiyaré, Kuran dóijjil de, monot asé né báiyain ókkol? E iínor ki ówa foribó, tobá gorá foribó age. Zendilla koumor muúntu Kuran loiyaré social media mazé aiccé, héndilla ódode social media mazé Rohingya koumor muúntu aiyaré Allah Allah surrender ówa foribó, tobá gorá foribó, ítattú age. Íte Kuran dóriyaré ziín beimani goijjé, híinor mazé hétalla zilda hobari aiccé de, ítara durha hondilla gorí mara foredde, ar hítattu ki ki gunári ókkol diya foredde, hodún gorib gorib etim fuaindóre hána ókkol hába foredde, hodún etim fuaindóre hoós loi diya foredde, houwa maincóre etim ókkolóre hána hába foredde, iín age furon gorá foribó. Koumor muúntu furon goríyaré, Allar loi tobá goríyaré furon gorá foribó ham yían, furon gorí baade ARA commander nam ziyán asé, ARA yían nam mithai féla foribó. Gom gorí buzíyo báiyain ókkol hotá. Ziyán Nobí Son Hakku tará nam diyaré ehón koumor muúntu aiccé, nam yían foóila cúrur mazé dofon gorí féla foribó, lal holom loiyaré engori koros diya foribó yá. Hátam, yían nam nái. Kiyá? Nam yían tái faittó. Zendilla Folostinor mazé Ketaib al Kassam mazé Al Quds nam asé, héndilla nam tái faittó. Lekin itarar nam yían tái no faribó. Kiyólla? Itarar nam hían loiyaré ítara beca beci ham ókkol goijjé. Mog bagi loiyaré deal goijjé. Mog bagittú yaba tablet ókkol loiyaré Bangladecor mazé ainné, baade ítare hodún hodún thiañ dile, thiañ loiyaré dase, ítare nilamot gorí di, ítare dóri di féle, edún odún thiañ faibo en hoiyé, óine? Toi étalla hoóidde, ibá óilde dhahañt group, ibá mujahid group no. Buzón né báiyain ókkol hotá? Ibá óilde santras group. Ibá dhahañt, dhahañt. Feruwan group ibá. Te hétalla Feruwan group nam ziyán asé, yián mithai féla foribó. Rohingya óiye de óile, koumolla muhábbot asé de óile, Allalla muhábbot asé de óile, Allar dinoré zinda goríbolla soódde óile, ó Feruwani nam ziyán asé uwá, yíanoré fúñçor mazé dofon gorí félo, baade koumor muúntu hoó, añára ARA no, añára Rohingya, añárar amir óiye de Abu Ammar Jununi. Abu Ammar Jununiye ze moksód loiyaré ham goijjé, e moksód yíanoré añára mani, ítara ze plan loiyaré, ze rasta loiyaré ham ókkol gorí goríyaré tarár manúic ókkollé daháiye, e ham inor mazé añára istekamor mazé así, añára tarár mataháte, añára bait óiyi, añára bait óiyum, yáto óiyi, yáto óibolla zaiyum. Endilla goríyaré ham goródde óito gile híbare hoi faribá de Rohingya, híbare de tuñí bórusa gorí faribá de baad Allah. Íba Rohingyalla ham goríbo, héndilla báfi faribá de. Zetodin ARA nam yián asé, etodin Rohingyalla honó ekkán ham boniyaré no aibó. Honó ekkán ham óiyaré no aibó. Etara iti curuwat ma Kuran dóri beimani gorí félaiye. Etalla ARA Nobi Son group ibá Rohingyalla no, Rohingyar masiha no, Rohingyar honó faida goríbo de nái, ibá óilde Allar laánot tonzim ibá. Ibá loi honó ham no óibo báiyain ókkol. Acá gorí buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullah.